Arlequin! Oh, patron. Que deviendrons-nous dans cette île? Nous deviendrons maigres, éthiques. Voilà mon sentiment, notre histoire. Nous sommes seuls réchappés du naufrage. Tous nos camarades ont péri et j'envie maintenant leur sort. Hélas, ils sont noyés dans la mer. Nous avons la même commodité. Dis-moi, quand notre vaisseau s'est brisé contre le rocher, quelques-uns des nôtres ont eu le temps de se jeter dans la chaloupe. Il est vrai que les vagues l'ont enveloppée. Je ne sais ce qu'elle est devenue. Mais peut-être auront-ils le bonheur d'aborder en quelques endroits de l'île. Et je suis d'avis que nous les cherchions. Cherchons. Il n'y a pas de mal à cela. Mais auparavant, reposons-nous pour boire un petit coup de vie. J'ai sauvé ma pauvre bouteille. La voilà. J'en boirai les 2 tiers comme de raison et vous donnerez le reste. Eh, ne perdons point de temps. Suis-moi. Ne négligeons rien pour nous tirer d'ici. Si je ne me sauve, je suis perdu. Je ne reverrai jamais Athènes. Car nous sommes dans l'île des esclaves. Qu'est-ce que c'est que cette race-là? Ce sont des esclaves de la Grèce révoltés contre leur maître. Et qui sont venus 100 ans s'établir sur une île. Et je crois que c'est ici. Tiens, voici sans doute quelques-unes de leurs cases. Et leur coutume, mon cher Arlequin, est de tuer tous les maîtres qu'ils rencontrent, ou de les jeter dans l'esclavage. Chaque pays a sa coutume. Il tue les maîtres. Ah, la bonne heure. Je l'ai entendu dire aussi. Mais on dit qu'ils ne font rien aux esclaves comme moi. Cela est vrai. Encore vit-on. Mais je suis en danger de perdre la liberté, et peut-être la vie, Arlequin. Cela ne te suffit-il pas à me plaindre? Si, je vous plains de tout mon cœur. Cela est juste. Suis-moi donc. Comment donc? Que veux-tu dire? Mais parle donc, as-tu perdu l'esprit? Mais à quoi penses-tu? Monsieur Iphicrate, la drôle d'aventure. Par ma foi, je vous plains, mais je ne saurais m'empêcher d'en rire. Le coquin abuse de ma situation. J'ai mal fait de lui dire où nous sommes. Arlequin, ta gaieté ne vient pas à propos. Marchons de ce côté. J'ai les jambes si engourdies. Avançons. Je t'en prie. Je t'en prie. Je t'en prie. Comme vous êtes civil et poli, c'est l'air du pays qui fait cela. Allons, hâtons-nous. Faisons seulement une demi-lieue sur la côte pour chercher notre chaloupe, que nous trouverons peut-être avec une partie de nos gens. Et en ces cas-là, nous nous rembarquerons avec eux. Badin, comme vous tournez cela. L'embarquement est divin. Quand on vogue, l'embarquement est divin. Quand on vogue avec un train. Je ne te comprends point, mon cher Arlequin. Mon cher patron, vos compliments me charment. Vous avez coutume de m'en faire un coup de gourdin qui ne valent pas cela. Et le gourdin est dans la chaloupe. Eh, ne sais-tu pas que je t'aime? Oui, mais les marques de votre amitié me tombent toujours sur les épaules. Ce qui est mal placé. Ah, si tenez, pour ce qui est de nos gens, que le ciel les bénisse. S'ils sont morts, en voilà pour longtemps. S'ils sont en vie, cela se passera. Je m'en goberge. Mais j'ai besoin d'eux, moi. Ah! Oui, cela se peut bien. Chacun a ses affaires, que je ne dérange point. Esclave insolent! Vous parlez la langue d'Athènes. Mauvais jargon que je n'entends plus. Mais connais-tu ton maître? Et n'es-tu plus mon esclave? Si, je l'ai été. Je le confesse à ta honte. Mais va, je te le pardonne. Les hommes ne valent rien. Dans le pays d'Athènes, tu me traitais comme un pauvre animal. Et tu me disais que cela était juste car tu étais le plus fort. Eh bien, Iphicrate, tu vas trouver ici plus fort que toi. On va te faire esclave à ton tour. On te dira aussi que cela est juste. Nous verrons bien ce que tu penses de cette justice-là. Tu m'en diras ton sentiment. Je t'attends là. Quand tu auras souffert, tu seras plus raisonnable. Tu sauras mieux ce qu'il est permis de faire souffrir aux autres.
Tout en irait mieux dans le monde si les gens qui te ressemblent recevaient la même leçon que toi. Adieu, mon ami. Je vais trouver mes camarades et tes maîtres. Juste ciel! Peut-on être plus malheureux et plus outragé que je ne le suis? Misérable! Tu ne mérites pas de vivre! Doucement. Tes forces sont bien diminuées car je ne t'obéis plus. Prends-y garde. Ah! Arrêtez! Que voulez-vous faire? Punir l'insolence de mon esclave! Votre esclave? Vous vous trompez. Elle vous apprendra à corriger vos termes. Prenez cette épée, mon camarade, elle est à vous. Que le ciel vous tienne gaillard, brave camarade que vous êtes. Comment vous appelez-vous? Est-ce mon nom que vous demandez? Oui, vraiment. Je n'en ai point, mon camarade. Quoi donc? Vous n'en avez pas? Non. Je n'ai que quelques sobriquets qu'il m'a donnés. Il m'appelle quelquefois Harlequin, quelquefois... Hé! Hé! Le terme est sans façon. Hé, je reconnais ces messieurs à de pareilles licences. Et lui, comment s'appelle-t-il? Diantre. Il a un nom, lui. C'est le seigneur Iphicrate. Eh bien, changez de nom à présent. Soyez le seigneur Iphicrate à votre tour. Et vous, Iphicrate, voulez-vous Harlequin? Ou bien, hey! Que nous allons rire, seigneur. Hey! Souvenez-vous, mon cher ami, en prenant son nom, qu'on vous le donne bien moins pour réjouir votre vanité que pour le corriger de son orgueil. Oui, oui. Corrigeons, corrigeons. Marot! Iphicrate, votre aventure vous afflige et vous êtes outré. Votre Harlequin est contre nous. Ne vous gênez point, soulagez-vous par l'emportement le plus vif. Traitez-le de misérable et nous aussi. Tout vous est permis à présent. Mais, ce moment-ci passé, n'oubliez pas que vous êtes Harlequin, que voici Iphicrate, et que vous êtes auprès de lui ce qu'il était auprès de vous. Ce sont là nos lois, et ma charge dans la République est de les faire observer en ce canton-ci. Ha! La belle charge! Moi, esclave de ce misérable! Il a bien été le vôtre. Hélas, il n'a qu'à être bien obéissant. J'aurais mille vanté pour lui. Vous me donnez la liberté de lui dire ce qui me plaira. Ce n'est pas assez. Qu'on m'accorde encore un bâton! Camarade! Il demande à parler à mon dos. Je le mets sous la protection de la République. Ne craignez rien. Monsieur, je suis esclave aussi, moi, et du même vaisseau. Ne m'oubliez pas, s'il vous plaît. Non, ma belle enfant, j'ai bien connu votre condition à votre habit, et j'allais vous parler de ce qui vous regarde, quand je l'ai vu l'épée à la main. Laissez-moi achever ce que j'avais à dire. Harlequin, Hé, à propos, je m'appelle Iphicrate. tâchez de vous calmer. Vous savez qui nous sommes, sans doute. Et d'aimables gens. Et Ah. raisonnables. Ah, morbleu, d'aimables gens. Et raisonnables. Je pense donc que vous savez qui nous sommes. Quand nos pères, hérités de la cruauté de leur maître, quittèrent la Grèce et vinrent s'établir ici, la première loi qu'ils y firent fut d'ôter la vie à tous les maîtres, que le naufrage ou le hasard conduirait sur le Rhin, et conséquemment de rendre la liberté à tous les esclaves. Aujourd'hui, nous ne nous vengeons plus de vous, nous vous corrigeons. Ce n'est plus votre vie que nous poursuivons, c'est la barbarie de vos cœurs que nous voulons détruire. Nous vous jetons dans l'esclavage pour vous y rendre sensible aux maux qu'on y éprouve. Votre esclavage, ou plutôt votre cours d'humanité, dure 3 ans, au bout desquels l'on vous renvoie si vos maîtres sont contents de vos progrès. Et si vous ne devenez pas meilleurs, nous vous retenons par charité pour les nouveaux malheureux que vous iriez faire encore ailleurs. Et par bonté pour vous, nous vous marions à une de nos citoyennes. Ce sont là nos lois. Mettez à profit leur rigueur salutaire. Remerciez le sort qui vous conduit jusqu'ici. Il vous remet en nos mains dures, injustes et superbes. Nous entreprenons de vous guérir. Il est tout gratis, sans purgation ni saignée. Peut-on de la santé à meilleur compte? Au reste, ne cherchez point